rero ni nakaryo baguma bumviriza murigira mubona intare igenda yanitse amenyo hejuru mugifise amenyo akarishe murigira mubona igenda inzara yazishize hejuru okay iyi ni Burundi News TV wawurinde nakumenye sangwa kaze nshuti banywanyi bacu turasubiye kuba mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mwumviriza ibiganiro byacu muherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini eka namwe mwese muri ko mwumviriza ibiganiro byacu muherereye irya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi turi kwigenekerezo rya 2025 Nyakanga umwaka wa 2023 turagarutse kugira tubashitse ko amakuru akomeye cyane avuga irya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi ndagukengurukire cyane wewe wahejeje gufyonda sabone kuba tarabikora ndabasabe kumanuka munsi y'i video muri abahanditse ijambo sabone mu fyondeko murace mubona arakazogera naho nyene mu fyondeko hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro tubashitsa ku munsi mwiri joro ryabaye ribi cyane kubari mu mugambi wo gutembagaza ubutegetsi ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi narirya baraye barondera ingene baja bukuru bibe bahunga umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yishikiye ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura amakuru akomeye cyane adushikira mwaka gatodo nuko kuri ibintu vyatanguye kuba bibi cyane mu gisoda General Prime Niyongabo yagaragaye ku kibuga c'indege ubw'umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yahashika amakuru akomeye cyane adushikira nuko urugendo rw'umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye rumushikana ngaha mu Burundi rwagizwe mwibanga rikomeye cyane na cyane ko vyari byaje gutahurwa ko hari umugambi wo gukorora indege yiwe agiheza gushika mu itangazo ryo ku rukuta rwa Twitter ubushikiranganje bujejwe intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano haciye hafatwa ingingo zibiri zikomeye cyane nk'uko amakuru adushikira ava kuba hafi mu bushikiranganje bujejwe intwaro yo hagati n'umutekano mu gihugu kuba amakuru akomeye cyane adushikira nuko inyubako za bamwe mu bajenerali bagarutswe ko cyane muri wa mugambi wo gutembagaza ubutegetsi zikikujwe n'abakomando bakomeye cyane nabo mu iperereza ry'u Burundi Prime Niyongabo yoba ari heke imbere yuko tugushitsa ko amakuru akomeye cyane twaronse mwibanga ntangere dutangurire kuyajanye n'urugendo rw'umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yatahutse mu Burundi mu kanya gaheze inyuma y'inusu y'ukwezi yaramaze hanze Perezida Ndayishimiye yari yasohotse Burundi kwigenekerezo ry'icumi Nyakanga umwaka wa 2023 yahava aja mu gihugu ca Cuba kuri uyu munsi w'15 yagarutse mu Burundi aje ava muri leta zunze ubumwe za Amerika agarutse akwije neza inusu y'ukwezi atari mu gihugu Perezida Ndayishimiye atahutse mu gihugu cavuzwemwo amakuru akomeye cyane y'umugambi w'itembagazwa ry'ubutegetsi bwiwe uwo mugambi wo butegurwa na bamwe mu bihangange bimwegereye ayo makuru yamenyekanye ku buryo ubushikiranganje bujejwe intwaro yo hagati mu gihugu bwasohoye itangazo rivuga ko ayo makuru ibintu bishika gace cyane ico leta yise ko ari ukubeshuza ibihuha ku rubuga rwa Twitter rw'ubushikiranganje bujejwe intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano bwanditse buti ku bihuha bigize iminsi bivugwa bikanahamagarira abantu ngo ico bokora ubushikiranganje burahumurije abene gihugu bose ko atanzu iri kwirasha amahoro n'umutekano ni vyose mu gihugu ntihagire uha agaciro ivyo bihuha bibasamaza bumvirize gusa ivy'indongozi ziba zabashikirije ubwo bushikiranganje ntibwavuze ivyo bihuha ico bivuga niyo biriko birazanana kubeshuza amakuru amwe yagiye hanze mwibanga ntangere ni ibintu bishika gace cyane mu nzego z'u Burundi ku buryo kubeshuza ayo makuru bica biha agaciro kanini akarorero gatoyi kwigenekerezo ry'icenda Myandagara umwaka wa 2020 isaha 8 zirenga gato umuhanuzi mukuru yarajejwe kumenyesha amakuru mu biro vya Perezida Nkurunziza Wirinyamitwe yarasohoye itangazo ryasaba abantu kudakurikirana amakuru yari ko aravugwa mwibarabara ico gihe hariko havugwa ko Perezida Nkurunziza yari yarayapfuye inyuma y'amasaha 2 gusa umuvugizi wa leta yaciye asohora itangazo ryemeza ko Perezida Nkurunziza yari yarayapfuye ako nakarorero gatoyi kerekana ingene leta ibeshuza amakuru iyita ibihuha n'inatomore biba vyemejwe
nyabuna gutembagaza ubutegetsi vyamye bitangura n'amakuru abakwiragira irya nino ku mbuga hwaniro menshi mu Burundi igihe umwami Ntare Charles Ndizeye yatembagazwa muri Munyonyi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1966 hari haciye hafi ukwezi havugwa ibihuha vyo kutumvikana kwari hagati y'umwami n'umushikirangoma wa mbere Michel Micombero. Inyuma y'imyaka 10 haradutse ibihuha vyinshi vyavuga itembagazwa rya perezida Micombero mu butegetsi. Bo bavugaga ko Micombero yahejeje gusambura imirwi yose yari kwiyumvira kumukura. Ico gihe abantu ntibabona umuntu yo kubahuka kwiyumvira umugambi nk'uwo. Perezida we yaguma ahumurizwa na bamwe mu bariko barabitegura nyene. Kuwa mbere Munyonyo umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1976 mu gihe hari hasigaye iminsi 28 gusa wahimbazwa umunsi mukuru wa Gakura w'imyaka 10 ya Repubulika ya mbere. Perezida Micombero yagiye abona umukuru w'ikambi ijejwe kumucungera akaba n'inshuti yiwe aza ku kirimba kumumenyesha ko ahejeje gutembagazwa kandi ko abasoda bamumutumye. Perezida Micombero ntiyatahuye ingene yakuwe atanu urusoro rumwe ruvuze. Muri Myandagaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1987 ibihuha byarasubiye kwaduka ku bwinshi. Perezida Bagaza yategerezwa kuja muri Canada mu nama y'ibihugu bivuga igifaransa. Perezida yarakebwe kubera ivyo bihuha arashaka no gusiba inama ariko aragondozwa. Imbere yo kugenda Perezida Bagaza yasize asavye ko bomucungira uwo yatinya. Majoro Buyoya yatwara igisata kijejwe ibikorwa vya gisirikare mu biro bikuru vy'igisoda. Vya bihuha vyahindutse ukuri. Perezida Jean Baptiste Bagaza aratembagazwa ku igenekerezo rya 3 Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1987 nk'uko vyavugwa. Yatembagajwe n'akarwi k'abasoda karongowe na Majoro Petero Buyoya imbere y'uko Perezida Melchior Ndadaye yicwa mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1993. Hari ibihuha vy'itembagazwa ryiwe vyari bimaze indwi zibiri iminsi 5 imbere y'uko ibara rigwa. Perezida yavuye mu rugendo mu mazinga ya Maurice. Uwo munsi ibihuha vyarakomeye cane ku buryo n'inzira umukuru w'igihugu acamwo mu kuja ku kirimba yahinduwe. Iminsi yakurikiye ibihuha vyagumye bikura ariko haba n'abaguma bahumuriza umukuru w'igihugu. Kwigenekerezo rya 21 z'ukwezi kw'icumi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1993 ibara riragwa ibihuha bihinduka ukuri. Muri Mukakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1996 ibihuha bivuga itembagazwa rya Perezida Sylvestre Ntibantunganya vyarasubiriye birakomera. Bamwegereye nawe nyene baramuhumuriza kugezaho kuwa 25 Mukakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1996 umushikiranganje wiwe ajejwe kwivuna abansi Colonel Filimine Sinzoyiheba yasoma itangazo ritembagaza Perezida Ntibantunganya. Ntivyigera vyoroha kumenya igihe ibihuha vy'itembagazwa ry'ubutegetsi biba ari vyo n'igihe biba atari vyo, ariko amakuru nk'ayo ntapfa kwaduka. Bikunda kuba ari igihe hibonekeza ukutumvikana mu bategetsi bo hejuru no mu gihe hari ishavu ryinshi mu banyagihugu. Amakuru nk'ayo ni ikimenyetso kitabesha abanyagihugu ko hariho ingorane zikomeye zikwiriye gutorerwa umuti. Ibara ritaragwa ariko benshi ufise ubutegetsi ariko kenshi ufise ubutegetsi ntaba yemera ko hari uwo kubahuka kumukura canke akumva nawe atanyishu asigaranye. Ingorane Perezida Ndayishimiye agira nuko bamwe mu bizigirwa biwe haba harimwo abamubesha mu nyuma agasanga barimwo mu bamutembagaje. Hari amakuru akomeye cyane twajeje kuronka mwibanga ntangere kumumenyesha amakuru wacu yabashitseko. Mu nyuma turaza kugaruka tubashitsa ko yandi makuru akomeye cyane avugwa irya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ni mumwumvirize amakuru yavuzwe y'ukuntu Perezida Ndayishimiye yoba yarahawe amakuru ko bagomba kumutembagaza, ariko nanone tukababwira ibintu biteye ubwoba vyabaye mu gihe hajanwa abasirikare benshi cyane n'imbwa zisaka kuri RTNB mu gihe Perezida Ndayishimiye yari yasize dekere ibugoza mu mabanga umukuru w'ibiro vy'igisirikare General Prime Niyongabo. Ariko nanone
hakaza kubaho ikosa rikomeye aho Gervais Ndirakobuca yanse gushira umukono kuri iyo dekre. Aho rero hakaba hariko haravugwa ibitari bike, ariko nanone imyidogo mu Burundi ni myinshi cyane. Iyo myidogo ikaba ifatiye hanini ku biciro biguma biduga, amakori aguma yongerezwa, mu gihe amikoro y'abarundi yo aguma akoroka kubera ifaranga ry'u Burundi ribandanya guta agaciro. Bukene bukaba buhanze abarundi. Iruhande y'iyo myidogo, abanyagihugu ubu hakaba hiyongereye ko ibihuha bivuga ko ibihanganje mu butegetsi biriko birategura itembagazwa rya Perezida Ndayishimiye. Leta ikaba rero yigumira mu gacerere. Hari ibihejeje gutangazwa n'ubushikiranganje bw'intwaro hagati iterambere rusange n'umutekano. Kuri Twitter bo basavye abarundi ko bokwirinda amakuru y'ibihuha ngo kuko igihugu kiratekanye, ariko nanone ivyo biraza vyerekana ubwoba buri muri abo bategetsi ndetse nuko hari ico bashaka kunyegeza. No kurindira rero mu kanya gatoya mukaza kumva itangazo rivuga ibyabaye, ndetse rinateye ubwoba cane nkuko twamaze kubimenya. Ariko nanone umuvugizi w'umukuru w'igihugu yahora atangaza ingendo z'umukuru w'igihugu, akavuga ko umukuru w'igihugu yavuye mu gihugu kimwe agiye mu kindi, canke se avuye mu Burundi agiye mu gihugu kanaka. Ariko nanone kiriko kiratangaza abantu nuko ibiro vy'umukuru w'igihugu vyatanguye kunyegeza amakuru amwamwe y'ingendo za Perezida Ndayishimiye. Kuri ubu ngubu rero hakaba hari inkuru duhejeje kumenya ko Perezida Ndayishimiye nyuma yaho avuye mu gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yerekeje mu gihugu c'Ububirigi. Iryo tangazo ntirigeze rishirwa habona, bamwe bavuga ko yagiye mu kinyegero kuko yamaze kumenya ivyitembagazwa ryiwe. Nuko bavuga urukurukuru niyo nkuru, ibintu vyatanguye kuja habona kandi tumaze imisi turasemerera abategetsi bakabinyegeza. Nkuko rero twabibabwiye, umukuru w'igihugu ngakaba yoba yaragiye hanze y'igihugu azi neza ko ibintu bitoroshe, ari naco catumye adashobora gukura General Prime Niyongabo akiri mu gihugu, kuko yarazi ko ibara rishobora kurwa. Nico catumye asigira dekre ikura General Prime Niyongabo akayisiga mu biro vyiwe, ariko nanone agasaba umuntu kugirungikira Generale Gervais Ndirakobuca agasheje ko umukono gutyo Niyongabo akogwe mu mabanga. Ariko nanone ivyo bikaba byaciye bija ahabona kubera ko yanegura Ndayishimiye gukura Generale Prime Niyongabo nyene nawe yari yamaze kumenya ivyo bariko barategura. Muri kano kanya rero inkuru duhejeje kumenya nuko Perezida Ndayishimiye ajeje kuja mu gihugu c'Ububirigi, ariko nanone ngo ubutegetsi bwiwe bwoba bwamaze gutembagazwa mw'ibanga rikomeye. Ariko nanone ngo ibihanganye bishigikiye Perezida Ndayishimiye bikaba biriko biraca ku biti no ku mabuye kugira binyegeze ayo makuru. Ariko nanone hakaba hari andi makuru twaronse avuga ko ubutegetsi bwamaze gutembagazwa, ariko akagwi gashigikiye Perezida Ndayishimiye kakaba katararekura, ngakaba ari byo vyatumye itembagazwa ryiwe ridatangazwa. Ariko nanone ubushikiranganji bw'intwaro hagati iterambere rusangi nabwo bwamaze kumenya ko abanyagihugu bari mu bwoba kubera ibintu biriko biraba. Ariko nanone abantu bakaba bariko baribaza igituma umukuru w'igihugu ariko araja mu bihugu bitandukanye, ariko itangazo ntirije ahabona. Benshi rero bariko baribaza ko Pierre Nkurikiye batazira Cenjere avugira ubushikiranganji bw'intwaro hagati iterambere rusangi n'umutekano ngo yoba atavuze ukuri mu kubeshuza ibihuha by'itembagazwa ry'ubutegetsi bwa General Neva. Hariko havugwa ko vyinshi ku buryo n'ibiro vy'umukuru w'igihugu ari vyo vyogira ico bivuze, kubera ko abanyagihugu barafise ubwoba. Nkuko rero iryo tangazo riboneka kuri Twitter canke X y'ubushikiranganje bw'intwaro hagati iterambere rusange n'umutekano, bavuga bati ku bihuha bigize imisi bivugwa bikanahamagarira abantu ngo ico bokora. Ubushikiranganje bw'umutekano burahumurije abenegihugu bose ko atanzu iriko irasha, amahoro n'umutekano ni vyose mu gihugu, ntihagire uwo agaciro ivyo bihuha bisamaza, bumvirize gusa iry'indongozi zabo zibashikirije. Iryo tangazo akaba hejeje kurisohora mu gihe twagumye dusemerera dusaba ko ubutegetsi bwova mu gacerere bukavuga kuri kudeta yamaze kuba mu Burundi. Amakuru rero akaba ateye ubwoba cane. Ntare House ikaba itariko iratangaza ibikorwa vy'umukuru w'igihugu muri kano kanya, mu gihe yahora ishira habona amatangazo avuga ku bijanye n'ingendo z'umukuru w'igihugu.
abo muri CNDD FDD ndetse n'ibihangange mu biro vy'umukuru w'igihugu byatanguye kuvuga ko perezida Ndayishimiye adashobora gukurwa ngo kubera ko abamushigikiye bari magabo kandi ngo bakaba bagavye umwanya n'umwanya ngo uje gutangaza ivya kudeta kuri RTNB ngo ntashobora gusohokamwo kuko ngo baraca bamwicirayo. Amakuru twamaze kumenya rero nuko ibintu biteye ubwoba cane kandi ibiriko biraba bikaba bitariko biratuma abarundi batekana, ariko nanone mu gihe ingendo z'umukuru w'igihugu General Neva zahora zimenyeshwa n'ibiro vy'umukuru w'igihugu nk'iza Cuba, izo mu nama ya ONU yabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ubu zikaba ziriko ziramenyekanira ahandi. Hari n'amakuru ariko aravugwa ku itembagaza ry'ubutegetsi bwiwe. Ibiro vy'umukuru w'igihugu bamaze iminsi berekana ibikorwa vy'icegera c'umukuru w'igihugu. Abantu na bamwe n'abandi ntibatahura igituma ibikorwa vy'umukuru w'igihugu bitariko biratangazwa n'ibiro vy'umukuru w'igihugu, ahubwo hakaba hariko haratangazwa inkuru zicegera c'umukuru w'igihugu. Ivyo vyoba bisigura ko umukuru w'igihugu yoba yaramaze gutembagazwa, ariko nanone mu bantu bariko baravuga cane mu masoko yacu atandukanye, umwe yatubwiye ati turazi ko mu bo hejuru hari abatariko baravyumvikana ko, ariko uwoja kuri RTNB akavuga ko akuye General Neva twomumanukira rimwe ntivyoshoboka. Imbonerakure ubwo ntiyagiye mu Bubirigi gusaba ibiganiro nabo bo bashaka, ntiyagiye mu Bubirigi gusaba ibiganiro nabo bo bashaka kumutembagaza. Ubu butumwa bubandanya buvuga ko hatariko harumvikanwa ku kuntu perezida Ndayishimiye atembagazwa, ibihangange vyo hejuru bikaba biriko biracanamwo impari ni nyinshi cane, ntibariko bavyumvikana ko, ariko nanone ngo ingingo yo yamaze gufatwa, ariko nanone ngo hari akarwi gato gashigikiye perezida Ndayishimiye kanse gushira umukono kuri iryo tangazo rikura umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito. Ariko nanone abantu bakaba bariko baribaza igituma umukuru w'igihugu yagiye muri Belgique mu buryo bwakitwa ubw'ikinyegero, kubera ko atatangazo ryigeze rija ahabona. Ubwoba rero ni bwinshi cane, ubwoba ni bwinshi cane mu Burundi. Amafoto ariko arahanahanwa cane, bikavugwa ko umukuru w'igihugu yoba yarasohotse igihugu azi neza ko icuka atari cyiza mu bihangange. Ubwoba rero bukaba bwuzuye mu gihugu, hakaba hariko haravugwa ko perezida Ndayishimiye yarazi ko ategerezwa kujana n'umuryango wiwe, nk'uko mwabonye umukobwa we yagiye mu nama ya ONU muri delegation. Ivyo rero bikaba bitavuzwe ko rumwe, twari twababwiye ko tuza bashikiriza iyo nkuru mu buryo bagidonido ku mbuga ngurukana bumenyi ndetse no mu binyamakuru bitandukanye. Batangajwe no kubona ifoto y'umukuru w'igihugu, ariko bakabonamwo n'abana biwe. Perezida Ndayishimiye akaba amaze indwi zibiri hanze mu gihugu, hakaba habandanya kongerekana amakuru menshi cane y'itembagazwa ry'ubutegetsi bwiwe. Imyidogo iri mu Burundi ni myinshi cane, iyo myidogo ikaba ifatiye ahanini ku biciro biguma biduga, amakori aguma yongerezwa mu gihe amikoro y'abarundi aguma akoroka kubera ifaranga ry'u Burundi ribandanya guta agaciro. Ibi vyaje vyunyurwa n'ino foto y'umukuru w'igihugu, ariko ikaba yabonetsemwo abo mu muryango wiwe. Iyi foto ikaba iriko iravugwa ko cane mu Burundi niyerekana umwana wa perezida Ndayishimiye mu ntumwa zaserukiye Burundi mu nama nkuru ya ONU igiri ya 78 i New York muri Amerika. Ndayishimiye Keza Navi Ketsia Madeleine ni umukobwa wa perezida Ndayishimiye, akaba aboneka yicaye inyuma ya nyina Angelina Ndayishimiye, umushikiranganje w'ikigega ca leta Audace Niyonzima, bene userukira Burundi muri ONU ambasaderi Zephirine Maniratanga. Ndayishimiye Navi Ketsia akaba yicaye iruhande y'umuvugizi w'umukuru w'igihugu Rosine Gatoni, aho ni mu gihe se yariko aravuga ijambo muri iyo nama. Iyi foto ikaba yavyaye impari, bamwe bati ni vyiza ko umukuru w'igihugu yitwararika abana biwe, abandi bati nivyumvikana kumva umwana aboneka mu baserukira igihugu mu manama ahambaye. Bamwe bati amafaranga y'igihugu arononwa muri izo ngendo z'umuryango wa Ndayishimiye, abandi bati uyo mwana asanzwe ari muri Amerika. Ico bikoze nta wundi mukuru w'igihugu c'u Burundi yigeze akora ibintu nk'ivyo kiretse mu gihe c'intwaro ya Cami. Akaba atari ubwa mbere abana ba Ndayishimiye baboneka mu ngendo z'umukuru w'igihugu, z'ubwa mbere abana ba perezida Ndayishimiye baboneka mu ngendo z'umukuru w'igihugu mu mahanga.
no muri mukakaro 2023 hoho umupfasoni w'umukuru w'igihugu yagiye ajanye abana bose se na nyina batoya biwe be n'abaramuwe. Muri Munyonyo 2021 umushikiranganje w'ubudandaji n'amahinguriro Capitoline Niyonizigiye yariganye umukuru w'igihugu agenda ajanye umwana wiwe. Uwo mwana wiwe yamujanye mwihayanishwa ryabera i Dubai. Uwo mushikiranganje yaciye abogozwa. Muri iryo hayanishwa Perezida Ndayishimiye we yari yajanye na bamwe mu bana biwe. Hagati aho Perezida Ndayishimiye akaba amaze indwi zibiri hanze y'igihugu, yavuye mu Burundi ku wa 10 z'ukwezi kw'icenda 2023 uyu mwaka. Amafaranga agenewe indongozi z'umukuru w'igihugu n'umupfasoni wiwe mu mahanga yararwijwe kabiri, akurwa ku miliyoni 800 ashirwa ku miliyaridi n'imiliyoni 700. Mu mezi atatu aheze Evariste Ndayishimiye n'umukenyezi wiwe bamaze umwanya munini hanze kurusha mu Burundi. Amakuru ahejeje kudushikira nuko Perezida Ndayishimiye yamaze kuja muri Belgique, cajanye umukuru w'igihugu mu gihugu c'Ububirigi ntikiramenyekana, ariko amasoko yacu mu butegetsi avuga ko Perezida Ndayishimiye yoba yagiye kugirana ibiganiro n'abamutembagaje ku butegetsi kugira bahoyahoye ibintu bitaraje habona. Ariko haravugwa uko tumvikana n'impare zikomeye cane mu bihangange, aho Perezida Ndayishimiye ngo yamaze gukugwa, ariko nanone hakaba hari abantu batariko baravyumvikana ko hari abashigikiye Perezida Ndayishimiye, ariko akarwi katamushigikiye ko kamaze kwemeza ko itembagazwa ry'ubutegetsi rigomba kuba. Ariko nanone hakaba hariko harahoyahoywa harenga ibihangange muri CNDD FDD bamwe bagishigikiye Perezida Ndayishimiye baba bariko barasukamo mabisi kugira ibintu ntibije ahabona. Mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati iterambere rusange n'umutekano basohoye itangazo kuri Twitter, ariko ntibatomora ivyo bariko barashikiriza. Ayo makuru bita ibihuha ntibayadomako ngo bavuge koko ayo makuru nayahe, ivyo gutembagaza ubutegetsi katari vyo bariko baravuga. Ayo makuru bita ibihuha nayahe ko atawe ariko aragira ico avuze. Vyateye ubwoba rero abarundi, ariko nanone ibintu biriko biraba mu mpisho, umukuru w'igihugu akava mu gihugu kimwe aja mu kindi ntibitangazwe. Ibi navyo biza vyunyura amakuru menshi cane. Umukuru w'umugambwe MSD uyo nawe ni Alexis Nduhije we yacishije kuri Twitter ko bafise amakuru yo kwizera ko ibihangange vyo muri CNDD FDD bigomba gutembagaza Perezida Ndayishimiye, ariko nanone bakavuga ko batazokwigera bemera kandi ko biteguriye kugwanya iyo ntwari zo bivuye mu butegetsi bwa Perezida Ndayishimiye, kuko abo bose nta neza barondera ku gihugu c'u Burundi. Vyakomeye rero vyayangaye. Mu kanya gato cane turaza kubaha andi makuru menshi, turiko turanarondera ivyemezo kwitangazo byamaze gushigwa ahabona kwitembagaza ry'ubutegetsi, ariko nanone ngo ibihangange bikaba bikiriko biraharira ku kuntu bija gutangazwa kumbonesha kure y'igihugu. Ubwoba akaba ari bwishi cane mu Barundi, ariko nanone ibiriko birabera mu misho vyose bikaba biriko biraja habona. Eka tubakengurukire inshuti banywanyi twabanye mu ibiganiro vyo mwaka gatondo kwa kwigenekerezo rya 2025 Nyakanga umwaka wa 2023. Tubakengurukire cane mwe mwese mwejeje gufyonda sabone kuba tarabikora, nabasabe kumanuka munsi y'video murabahanditse ijambo sabone mu fyondeko, muraca mubona arakazogira naho nyene mu fyondeko. Hama tuje turabana makuru n'ibiganiro tubashitsa ku munsi ntimuje kure. Ibiganiro vyacu nakagaruka. Iyi ni Burundi News TV.